Na, no txiv nqhab zoo nkauj tiag tiag li lawm. Yog tias leej twg yuav yuav no ces message rau kuv na. Txiv nqhawb zoo nkauj thiab txiv nqhawb hlaws tiag tiag thiab qab tiag tiag na. Cov txiv nqhawb no nws nyuam qhuav cog tshiab xwb, txiv nqhawb zoo nkauj xwb yom. Tej tsob pem no los nws liab liab zoo nkauj na. Yog tias leej twg xav tau coj pes muag ces txhob ua siab deb na, hu rau kuv tau na. Txi ntau thiab txi ncw tiag tiag na, ob hnub no siav siav lawm na. Tab tom siav siav ntxim ntxim qab na. Ncw tiag tiag li na. Ncw tiag tiag li, yog tias leej twg xav tau ces hu rau kuv yom. Hu rau kuv na, tsob no tsis tau siav heev tab sis mas tseem qhib qhib taub xwb. Tsob nram no thiab. Ntau heev na. Cov txiv nqhawb no nws ntau heev li, yog tias de tas no nyob tej zaum yuav laib li ntawm qhov tsib rau hnab ntawd thiab na. Tsob saum no mas loj tiag tiag. Txiv nqhawb loj tiag tiag na tsob no na. Txiv nqhawb loj tiag tiag li os tsob no na. Thiab zoo nkauj tiag tiag na.